Тебе во блаженнаго Спаса Христа и небес не разлучившася во гласех пением величаем, яко крест и смерть приял еси за род наш, яко Человеколюбец Господь, испроверги адова врата, тридневно воскресл еси, спасая души наша. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Души праведных руце Господни, якоже Авраама и Исаака и Иакова, ниже прежде закона праотцы и Маккавеев прадеды, ныне восхваляемых от нас. Сый бо крепко души Авраамсти внуци суще веру поревновавше своего праотца Авраама, и даже до смерти подвизашася за благочестие. Благочестно бо воспитавшася и законно бо страдавше нечестие обличиша гортаго Антиоха. И ничтоже предпочтеша временныя жизни вечныя ради вся Богу возложиша душу мужество, разум, тело мягкое и и воздаянием чистоты воспитания. О корене благочестива, из негоже ви просят босте Маккавеи, о Матере святыя, рочием равночисленное седмерице число, рочием равночисленное седмерице число. Но молим вас, Маккавеи, с материю вашею Соломониею и мудрым священником Елеазаром, егда предстоите Христу Богу, егоже ради потрудистеся, труды плодов ваших прияти от Него прилежную молбу сотворите, о человечестве. Творит бо елико хочет и исполнит хотения ваша боящихся Его. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Глас пророка Твоего Моисея, Боже, исполнися глаголай: Узрите живот ваш, висящ пред оче си вашими. Днесь крест воздвизается и мир отлести свобождается. Днесь Христово воскресение обновляется и концы земли радуются. кимвале Давидски песн Тебе, приносяще и глаголюще: Соделал еси спасение посреде земли, Боже, крест и воскресение, иже ради наг спасл еси. Блажей, Человеколюбче, Всесильне, Господи, слава Тебе. Сега отпускаш Твоя раб, Владико, според дума Си с миром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израиля. Светий Боже, светий, крепкий, светий, безсмертний, помилуй нас. Светий Боже, светий, крепкий, светий, безсмертний, помилуй нас. Светий Боже, светий, крепкий, светий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Амин. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Амин. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аминь. Со безначальное Слово Отцу и Духови от Девы рождшеся, на спасение наше воспоим, верни поклонимся, яко благоволий плотию взыти на крест и смерть претерпети и воскресити умершия славным воскресением Своим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Болезнами святых имиже от Тебе пострадаша, святых мученицы седем братия Маккавеи, свята Соломония и святый Елеазар, умолен буди, Господи, тех молитвами спаси души наша, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое в победе православным христианом на сопротивния даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство.